Егор Афанасьевич, дорообо. Дорообо. Быйылгы сыл бу благоустройство сылынан биллэриллэн турар. Ити чэрчитинэн бу муниципальнай тэриллиилэр көмө харчы ылыахтаахтар, итиннэ бу талан ылыахтаахтар диэн. Ону бу ылыллыбыт харчыны муниципальнай тэриллиилэр хайдах быһыылаахтык туһаныахтарын сөбүй? Бу үлэ-хамнас туһунан кэпсэтии билин сүрдээх күүскэ бара турар. Ол эбэтэр биһиги Холобура, быйыл республикаҕа благоустройство сылын биллэрэн турабыт. Ити ис-тас көстүүнү бөһүөлэктэргэ тупсарыы сыала-соруга турар. Ити үлэни биһи холобура ыытарбытыгар, ити быһаарынылынарбытыгар бастатан туран туоха төрүттэммиппин быһааран биэриэхпин баҕарабын. Республикаҕа кэлин сылларга биһиги сыллата холобура туора сыаллаах-соруктаах үлэни-хамнаһы тэрийэ сатыыбыт. Болҕомто киинигэр былаас эрэ органнара буолбакка тэрилтэлэргэ, нэһилиэнньэҕэ болҕомто киинигэр тардаммыт дьону түмэр үлэни ыытабыт. Онно он ылыммыт үлэлэрбитин, хамнастарбытын ол сылынан түмүктээбэккэ халкаан ыытаммыт туора үлэҕэ-хамнаска хамсааны таһаарабыт. Ол чэрчитинэн холобура быйыл соцопростары ыытыы түмүгүнэн кэтээн көрүү уонна нэһилиэнньэ кытта элбэхтик көрсөрүн быһыытынан үлэ-хамнас туһунан кэпсэтиигэ бу бөһүөлэктэрбит тас көстүүлэрэ хардары мөлтөөтүлэр диэн дьон айманар буолбута үһүс төрдүс сыла буолла. Ол соцопроска бастакы строка киирэн маннык хамсаабакка турара биһигини улахан толкуйга түбэһиннэрбитэ, ол иһин ити быһаарыы ылыллан турар. Уонна хайдах биһиги өйүүбүтүй, бу үлэни хамнаһы хайдах тэрийэбитий диэҥҥэ бастатан туран икки сыллаата ыйаах ылына турабын. Бу республика благоустройствоны тэрийэргэ үлэни хамнаһы күүскэ ыытыахха диэн. Онно сөптөөх ирдэбиллэр туруоруллан үп туһунан кэпсэтии барбыта. Итиэннэ бу быйыл итиннэ чуолкай үлэни хамнаһы ыытарга үбү-аһы көрөргө эмиэ быһаарыллар баар буоллар. Онтон бастатан туран биһиги нэһилиэктэрбитин кытта үлэбитигэр хамнаспытыгар кэлин сылларга хаччынан көмөҕө аҥардас бюджеттар икки ардыларына сыһыанынан буолбакка быһаччы республика бюджетиттэн үп бас биэрэн бу боппуруостары быһаарыыга хайдар үлэлэһиэххэ диэн холобура толкуйдаабыт буоллахпына онно быһаарылыммыппыт. Ол курдук тыһыынчааллы нэһилиэктэргэ биирдии миллион сокуойу тыһыынчаттан таха нэһилиэнньэлээх нэһилиэктэргэ иккили мөлүйүөнү уонна улуус кинилэри биэстии мөлүйүөнү биэрэ буолбуппут хастаах буолла. Дьэ хаччыны кэнник кэмнэргэ биһиги нэһилиэктэрбит баһылыктара балай даҕаны сөптөөхтүк дьаһананнар үлэни-хамнаһы ыытар буоллар, ону ити кыра да буоллар балай даҕаны түмүктээх үлэни көрдөрөр үп-ас буолла. Дьэ ону өйдөммүт итинник механизмнары халкы ыыттахпына дьоммут үлэни-хамнаһы тэрийииктэр диэн быйыл быһаарылыммыппыт. Ол курдук 405 мөлүйүөнү бу нэһилиэктэргэ 100 нэһилиэккэ үллэрэн биһи благоустройствобутун үлэбитигэр тэрийэллэрэ кыа биэриэххэ диэн түөрт аҥардыы мөлүйүөн тахсарын курдук гына дьаһайарга быһаарылынна. Итини таһынан биһиги бөһүөлэктэрбит тас көстүүлэригэр олорор дьиэ тутууга кварталлар хайдах хааччыллалларын туһунан курутун боппуруостарар, ону уот, күөс боппуруостары, ону тэрийэргэ бу нэһилиэктэргэ диэн анаан эмиэ балайдан улахан суума 400 тахса миллион эмиэ көрүлүннэ. Государственнай бас билиитин уонна сири кытта үлэҕэ министерствобыт бэйэтэ эмиэ тыырарын курдук гына дьаһал олохтонно. Олор бөһүөлэктэр били карталарын, планнарын оҥорууга көмө көстүө. Даже билигин спорт министерствотыгар 15 миллионы көрөммүт бу спортивнай площадкалар оҥостон бөһүөлэги тупсарар булуохтаннар тренажердарын эбэтэр спортивнай инвентарьдарынан эмиэ көмөлөһүөххэ диэн. Иннэ хас даҕаны хайысхаларынан көмө оҥоһуллан бу үлэ хамнастахха диэн улаханнык эрэнэбит. Онуттан главное биһиги нэһилиэктэр баһылыктарыгар төһө кыалларынан бэйэлэрэ хайдах ханнык бөһүөлэк туох ирдэбиллээх буолуохтааҕын, ханнык бөһүөлэккэ туох үлэ хамнас барарын суол оҥоһуллар дуу, дьиэлэр уоттар уһаайбалар тупсарыы боппуруоһа турар дуу, уот-күөс боппуруоһун быһаарыы дуу, эбэтэр ити муосталары штакетниктар оҥоруу боппуруостар тураллар дуу. Диэн итинник итини таһынан суугунан хааччыы боппуруоһа Даже билигин биһиги хаччыны сорох нэһилиэктэр благоустройстволарын баһарбыт буолтан ити хаччыттан бэйэлэрин Билигин улахан соруктар бааллар бу ититии систиэмэтин холбооһун диэн, гаастааһын диэн олорго дьонноро көмө оҥоробуохтан эмиэ барыта көҥүллэнэр. Ону ити балайдааны туттарга-хаптарга наадалаах нэһилиэккэ хаччылар. Онтон бюджетинэн тиийэн тыырыллыбыт хаччы бүтүнүтэ сыаллаах-соруктаах, ханна да туора-маары тутуллуохтаах. Ол иһин ити нэһилиэктэр үрдээн сэҥээрэннэр үлээх хамнаска киэҥник туһаныллар. Ата бу тыа сирин олохтоохторун олохторун уйгута дьиэ-уот условиятыттан быһаччы тутулуктаах. Бу итити кииннэммит ититэр ситимҥэ холбооһуҥҥа кэнники сылларга үлэ тэтимирдэ. Онно бу гаастааһын да буоллун. Ону бу инники сылларга өссө бу нэһилиэктэри 100% ититэр ситимҥэ холбооһун кыаллыа дуо диэн. Оттон мин санаабар билигин бу сыалы-соругу главное нэһилиэнньэ бэйэтэ сылдьан өйөөтө. Уонна олохтоох нэһилиэктэр салалталара маны эмиэ хатаан тэриммит сирдэри үлэ күүскэ бара турар. Онтон дьэ ким эрэ кэлэн оҥоруо, ким эрэ кэлэн хаччы биэриэ диэн кэтэһэн олорор нэһилиэктэргэ конечно хойутааһын баар. Дьиҥинэн мин санаабар бу коммунальнай хаһаайыстыбаны урукку өттүгэр биһиги чааһына дьиэни кииннэммит систиэмэ холботууну бобон олорбуппут. Тоҕо диэтэххинэ коммунальнай хаһаайыстыба сааһын тухары ночооттоох этэ. Дьэ ол ночоото улаатар диэн государствотын государство бэйэтин кэмигэр итиннэ нэһилиэнньэ көрдөһүүтүгэр утары барбатаҕа. Онтон политическай улахан быһаарыы ылан турар. Ол иһин ситиллэр систиэмэ кириигэ кэлин хамсааһын таҕыста онтон холоро нэһилиэктэринэн сылдьан көрдөххө олоххо киирбит сирин көрдөххө конечно дьон санаата үрдээн кэлбит, дьон олоҕо чэпчээбит. Ол кыһыннары мас мастаабакка, мас кэрдибэккэ, ороскуоту көрсүбэккэ оттон бэлэм сылаас кэлэ турдаҕа. Ото биһи итар политика билигин ити дьиэ тутуутун туһунан бу аҕыйах мүнүүтэн арааттар мунньах бүтэрдим онно быйыл 600 квадратный дьиэни тутуохтаахпыт. Ол дьиэттэн почти аҥаара урукку республика сылы быһа тутар дьиэтин аҕа дьиэни тыа иһирэ тутуохтаахпыт. Ити үлэ уонна ону таһынан бу холоро ититии систиэмэлэрэ итиэннэ кэлин өссө нэһилиэктэргэ дьон-сэргэ балайдааны мен тэрилгэ билин дьарыктанан благоустройствонан квартиралар олорор дьиэлэрин благоустройствотынан сылаас тымныы уулаан иһигэр туалеттаан ванналаан ол үлэ эмиэ ороскуоттаах да буоллар билигин нэһилиэнньэ сөбүлээн ити диэн онно эмиэ дьарыктананар. Дьэ ити барыта түмүллэн биир холоро хайысха бардаҕына дьон олоҕо дьаһы эн этэрин курдук чахчы да чэпчиир. Онтон бу газ да буоллун, ититэр хитимҥэ холбонон баран уматык таһыната буоллун, онтон бу хахаһыригар тарыып ыараханын киһи барыта билэр, онно бу көрсүһүүлэргэ ити боппуруоһа эмиэ туоһулаһар буолуохтаахтар. Бу манна бу тыа сиригэр ити өттүгэр туох көмө баар буолуон сөбүй? Оттон биһи холобура билигин журналистартан хаалаан холобура үгүс өттүнэн нарыстыбын көмө туһунан. Конечно, биһиги тыа иһигэр да буоллун, куораттарга да олорор дьон баар буоллар. Холобура бу олохторо дьаһахтар ыарахаттар көстөр кыаммат араҥа дьоннорго көмөнү оҥоруохтаахпыт. Оҥорбуппут даҕаны, оҥоруохпут даҕаны. Ону холобура ити тариф ыарыытынан чэпчиириттэн тутулуга суох холобура биһиги дьоннорбут көмөҕө наадыйаллар диэн өйдөбүл үөскэтэҕинэ, онно сөптөөх механизмнар туһаныллан көмөлөһөллөр, условия үөскэтиллэр. Оннуттан биһиги кэпсэтиибит куруутун хайдарынаар көмө оҥоруттан хаҥаланар. Бу холобура биһиги экономикабыт, биһиги олохпут-дьаһахпыт тэрилтэлэр киһи үлэтиттэн хамнаһыттан тутулуктаах буоларын умнумуохпутун наада. Ону биһиги олохпут-дьаһахпыт көмө оҥоруннаары тупсарын курдук наар толкуйдуубут. Ол иһин мин итинник ыйытык киирдэҕинэ хайдары все-таки бастатан туран үлэ-хамнас туһунан кэпсэтэр наада дии саныыбын. Ол ол ыйыттан холобура бу биһиги республикабытыгар главное дьон үлэлээх хамнастаах буолуутун ситиһиэххэ наада бу балайда ыарахан боппуруос особенно тыа иһигэр онон үлэни хамнаһы тэрийии боппуруостары эмиэ үлэни холобура особенно ыччат өттүгэр үлэтэ суох буолуу хартыыната көстөр онно төһө кыалларынан билигин дьэ онно условия оҥоруохтаахпыт ону таҕайа хонуктаата бу дьаһаллан турабын холобура тыа иһигэр тоҕусанан бу былырыын даҕаны быйыл даҕаны Россия үрдүнэн балайдааны ыарахан балаһыанньа экономика көстөр. Дьэ ол көстүүлэр биһиги саха эрэр билин сыыйа баайа кэлиэхтэрэ. Дьоно дьоммутун онно көмүскүөхтээхпит, онно төһө кылынан өйүөхтээхпит. Ити тула бу аҕыйах хонуктаата буолбут нэһилиэк баһылыктарын кытта кэпсэтиигэ аһаҕастык эмиэ этэн турабын. Уонна итиннэ болҕомтобутун уруохтаахпыт диэн чопчу бэлиэтээбитим. Дьэ ол онно холобура бу тыа иһигэр үлэтэ суох буолуу үөскээбэтин наадатыгар быйыл балайдаан улахан хаччыны биэрэн нэһилиэнньэ сүөһүлэнии боппуруоһугар именно кыаммат араҥаҕа үлэтэ дьоннорго көмөлөһүн диэн үп-харчы нэһилиэктэринэн тыыран биэрдибит. Этим улахан көмө, оны этин көдьүүстээх буолуо диэхандыбын. Дьэ итинник механизмнары биһи туһанар буолуохпут. Киһи үлэлээн бэйэтин дохуотун оҥостон курдугуна. Онон биһи холоробу үлэтэ боппулада государствота хаччы биэриэхтээхпит диэн өйдөбүлтэн аккаастаныахпытын наада. Төһө каланан киһи үлэлиир условиятын тэрийиэхтаахпыт. Дьэ хайысха билигин суолу-ииһи тобуларга ирдэбил туруон наада. Онно оннук үлэни-хамнаһы биһи тэрийэрбит наада. Онтон бу тыа сиригэр баар эргинээччилэр, отер предпринимателлэр, холобура бу благоустройство сылын чэрчитинэн хайдах быһыылаахтар кинилэр бу социальнай эппиэтинэс быһыытынан кыттыһыахтарын сөбүй? Оттон манна ирдэбил дьиэнэ боростуой. Хас биирдии ыал, хас биирдии тэрилтэ, хас биирдэ холобура общественный дааны тэрээһин буоллун бары олорор сирдээхтэр, үлэлиир сирдээхтэр. Ол олорор олорор үлэлиир сирдэригэр барыта бэрээдэк баар буолуохтаах. Ол бэрээдэктэн дьиэ уот туругун ис дьиэ ис туруга уонна холоро уһаайба холоро тас көрүҥэ. Аны то биһи саха сиригэр ити вопростарга ирдэбилбитин бэйэбитигэр үрдэтэр кэммит кэллэ. Хайдах курутуннар бадарааҥҥа буорга буккуллан олороппутуй, хайдах барыта күөл алаҥка буолан биһи уһаай буоларбыт туруохтаахтарый, онуттан бары хайдары онно улахан ороскуот наадата просто тутта-хапта сылдьарга, үлэни-хамнаһы тэрийэргэ, олорорго просто бэрээдэк баар буолуохтаах. Дьол бэрээдэги тутуһарбытыгар бастатан туран ирдэбил туруохтаах. Иккиһинэн оттон өр кэмнэргэ боппуруоска болҕомтобутун ылбатах буоламмыт особенно тэрилтэлэр тула, маҕаһыыннар тула элбэх быһаарыллыбатах дьиэ ис-тас көстүүтүгэр боппуруостар бааллар. Дьэ ол олору холоро эти биһиги предпринимательство бизнес дьонноро итиннэ болҕомтолоохтук сыһыаннааннар бэйэлэрэ дьарыктаныахтарын наада. Биһи кинилэртэн элбэх үбү көрдөөбөппүт. Биһи кинилэртэн просто бэйэт олорор сиргитин, бэйэт үлэлиир миэстэтин холоро бөһүөлэк тас ис көстүүтэ тупсарын наадатыгар өрө тардан диэн ирдэбил туруорабыт. Онон атын туох да ирдэбил турбат. Онно активнайдык кытыннахтарына чахчы даҕаны бөһүөлэк түмүгэ көстүө. Онтон онно бу дьон барыта билигин долгуйар ыйытыыта кризис туһунан. Оттон бу эһэ этэн тураҕат бу атын регионнар кытары холоотоххо Саха сиригэр кризис арый чэпчэкитик ааһан эрэр, ото саҕаланан саҕаламмыт эрэ буоллаҕа дии. Ото инники бу сылларга, инники бу сылларга хайдах буолуоҕай? Дойдуга буола турар быһыы-майгы Саха сиригэр обычно хойутаан кытар идэлээх. Ол эбэтэр биһиги экономикабыт уопсай туруга, экономикабыт үлэтэ-хамнаһа Россиятын регионуттан ыччатын. Холобура биһи таһаҕаспыт кыһын кыһыҥҥы холобура ыйдарга туһанарбытын наадалаах буолан сылга биирдэ үрүн табаардабыт биирдэ тиэллэн кэлэллэр. Ини ол табаардабыт бүтүөхтэрэ ылы атын кыһалҕа ол табаардар тустарынан ол табаардар хайдах туруктаах буоллар туһунан кыһалҕаны биһи сыл буолан баран анаһайын биирдэ билэбит. Онтон анаһайын куорат таһаҕас таһарбытыгар үлэни хамнаһыыта буллахпына дьэ ол оччотооҕу кэмҥэ тариф, оччотооҕу кэмҥэ сыана боппуруостара дьэ көһөн тиийэн биллэллэр. Ону биһи билэбит ол иһин кыратык хойутаан оннуттан кэлин кэмнэргэ хаһырыйар бу экономиканы хамсатыыга экономиканы инники айыннарыга дьаһаллар олоххо кииртэлээтилэр. Ол түмүгэр биһиги 2009-2010 сылга буолбут кризиһи хаһырыйар дьон билбэккэ хаалбытын бары билэллэр. Оннуттан даже биһи АЛРОСА компаниябыт холобура үлэтэ хамнаһа тохтоон турдаҕына Россия правительствотын председателэ Владимир Владимирович Путин оччотооҕуга көмөлөһөн компанияны эстибэт суолга киллэрэн турар. Онтон тирэҕинэн компания күүскэ аһайына диэххэ наада. Холобура итинник дьаһаллары биһи былырыын эмиэ бэлиэтээн турабыт. Ол курдук бизнеспитин өйүү сатаатыбыт, улахан тэрилтэлэрбитин холобура үллэрин-хамнастарын тохтообот гына дьаһанаммыт сүрүннээн үлэлээн кэллэр. Иннинэн былырыын 2015 сылга буолбут быһыыны-майгыны Саха сирин дьоно улаханнык билбэтилэр. Оттон биллилэр, чувствуйдаатылар бу банковская система, кредит, ким кредиккэ наадыйар киһиэхэ балайда ыарахан соҕус условиялар үөскүү Ипотеканы холоро туһана дьонуга бастакы кэмнэргэ ыарыһдьыбытаны биһи республика бэйэтэ эмиэ үлэ-хамнас тэрийэн итиннэ билигин балаһыанньаны көннөрдүбүт диибит. Итини таһыттан ордук улахан биһи нагрузканы өктүбүт бу. Лизинг операциянан техниканы ылабыт. Хомойуох иһин биһи холоро самолеттарбыт, улахан техникабыт кырынса таһта кэлэллэр. Онон доллар курса уһаан хаалан биһиги итиннэ улахан итиргэ дылы эмиэ төлөбүрдэргэ балайдааны ыарахаттары көрүстүбүт. Онуттан ол диэбэккэ тураммыт билигин үлэбитин халкы ыытабыт. Онуттан 2016 сылга холобура ити экономикабыт сайдарыгар туһааннаах үлэни барытын билин бэлэмнээтибит. Тэрилтэлэрбитин кытта, улахан тэрилтэлэрбитин кытта, бизнеспитин кытта бу күннэргэ сорох быһыынан элбэхтик кэпсэтии ыытааччыбыт. Итинэн 2015 сыл түмүгүн бары билэҕит. Биһиги 2014 сыл көрдөрүүлэрин сүрүн көрдөрүүлэрбит улахаттар. Ити үчүгэй. Ати тенденцияны ити быһыынабай гына бүтэрбэтэх диэн былаан баар. Аны төһө кылларын туох баар батын оҥоруохпут. Оттон республика бюджетын туолуута эмиэ куһаҕан уһугата 15 сылга 216 сылга эмиэ итилэни күүһүрдүөхпүт. Социальнай холобура туох баар эбэһээстэбитин барыбытын толорорго оннук сыал-сорук турунан правительствоны даҕаны олохтоох салалталары оннук тэрийэн үлэлэтэ сылдьабыт. Онтон бу кризис кэмэ төһө өр салҕаныа диэн эһи туох санаалааххыт? Оттон ити вопростарга элбэхтик сыатырга бардахпына улахан халаасары кытта балайдааны кэпсэтэбин. Потому что ити быһыы-майгы хайдах буолуохтааҕыттан биһиги республикабыт бу айахылларга хайдах дьаһаныахтааҕын онну толкуйдуурга наадалаах. Итини таһынан төһө калларынан республикатыттан охсуутун охсууну кыран ылан наада диэн бэйэбит расчеттанабыт. Онон оннук үлэни ыытыахпыт буоллаҕа. Егор Афанасьевич биһи биэрбитигэр кыттыбыккытыгар махтанабыт, түбүктээх үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал.